hamjakma o hamjakma anu tamo khaima kalaikya tabukla ang sawi manka kubui hamjakma tamo no hin puila first time o nang ang bai nuklai nai ang bai sini munglai nang anu propose khaipro o ang apro saimanya hamjakma tamo kubui hamjakma tamo ang buji manya tabu nang ang bai hat chalai thangka jepro nang ang bai hat chalai thango jepro nang anu yakari kelango jepro nang anu dukari kelango jepro ang dukama jawo apro se buji manoa apro se saimanoa kubui hamjakma tamo no hin tai hamjakma tamo no hin tabuk se buji manoa tabuk se saimanoa hamjakma tamo no hin ni nomode kubui hamjakma nang tini anu dukari kelangka nang tini ani kubui hamjakma no nosto khai kelangka nang tini ani bekhano kostori kelangka masini siari first time hunke kobolo last hunke biangbo kamai thango nangbo tini amo haike no anu yakari biangbo kamawi thangka ni nomode kubui hamjakma asuk dakti kheno de anu yakari kelangka asuk dakti kheno de anu pogui thangka asuk dakti kheno de kamawi thangka au saimanoang khakhayoang nangano hamjago hunai propose khaina nile betlaino kalaisia tomoni hinke thiasangni bagai langma tongsakni jagai blogiri thanani hinke thiasangni bagai yagromui thanani hinke betlaino kutu akon angse hamyangai nai sayangai nai anu yakari kelangphano je brok tabuk nang bai tongnai je tabuk nang bai khushi khai nono khushi khai happy khai tonai bonole kaham ke no tondi ang kha khayu norok kane no mili thang norok kane no kaham ke tong thang age wa ang wan sugi manya nang moti haike anu yakari kelangana hnai nang moti haike ani bekhano kostori kelangana hnai nang omo haike ani mokol ni mutinyo khikalai kelangana hnai tabuk se saimanoa tai age wa ang bujiwi manya hamjakma o bahero gangana hnai tabuk se saimanoa jepro nang ani mokol ni mukti khikalai kelango jepro nang ani bekhano kosto khai kelango jepro nang ang bai hat chalai thango jepro nang anu yakari kamawi thango apro chang saimano hamjakma tamo tai kubui hamjakma tamo ang jenona hamjakma haike nangbo khorok sasuk borok bai hamjak hangke nangbo sawi manai kubui hamjakma tamo tai hamjakma tamo no hin ang jenona tei imang numaro je ang nono tei wansumaro no mutu bulani tei sadung phaipuro rani thangma haike no nang tini ani o imang no phorani kelangka tai sokomoi kelangka au hunke dolok janono first time nugunai hamjagunai sanai ba nono propose khainai abrong nono last o hunke dukari kalahanai last o hunke nini mokoli muktino khiklai kalahanai nini bekhano kosto khai kalahanai au hunke dolok tini ni bagai video mosno phai dong next video to boy sekali ni brok YouTube channel lengai ang noroni ta ko hekaba noroni kising elan dolok video no boma hengjaka please comment khai chanani ta podi tai ani channel no subscribe khai kalahani bell icon no sinirdi tai paitho guys kok sanai ani channel no share khai di do